Malawi Brief. Jomo amene ali ameya a mzinda wa Blantyre lero pa 7 December 2025 mmawa uno atsogolera anthu kusesa mzinda wa Limbi. Zambiri mu video iyi. Front like that one. Ndikuti kuno ndi ku Midima kuti Blantyre Limbi. Alright, lero chuchitika ndi chani? lero tikusesa musewu kamba kuti musewu munanyasa kwambiri then nangogwiza kuti ndikakhozeni kuti kulimbi muno mkhale mokongola
akukutsogolera ntchito imene ndi ndani? akutisogolera nda Jomo amene ali ameya a Blantyre amene akutisogolera kuti tiyeni tikoze msewu. Kodi zikuchitika lero zimbuyo muzimachitika? Sizimachitika zangamba kumene alowa ameya a Jomo. Utsogolero wawo ndi motani so far panopa? Utsogolero wabwino pake zinthu zambiri zasintha, zinthu zimene sizimachitika mbuyo panopa zikutani zikuchitika. Akuyenda ndi achinyamata ngati ifeyo kuthandizana kugwira ntchito. So lero mugwira ntchito musasantani msewu? Tisesa mpaka na komwe kontunda simutawa? Simutawa kutawa tigwira mpaka timaliza. Ulele ndalama? Ulele. Zina nunda? Zina ngani Molini. Mwachokera kutiko? Mwachokera ku Sochi. Tokoza kwambiri? Gwira ntchito? Zikomo. Kufuna panopo kuti ndikamayankhula kwambiri kumati si Jomo ndi Joseph. Mukoza kuona tinga minibus, kuona za association, tindi GIAs, tindi vendors, tindi anthu ankhani, tindi achinyamata, tindi achipani. Ndi ntchito ya wina aliyense, si ntchito ya Jomo yekha ya. Anthu akamati Jomo si Jomo yekha. Panopo tifuna tisinthe timu yathu. Si ine yayi, koma tonse. Mutonse muli mphamvu. Fake munthu wekaweka sungakhale dolo popanda ena kuti. Papa ndikanthu akuthandiza. Tsono ntchito ngati idu udindo wathu. That's why we know our city, our duty. Or our street, our beauty. Tauni yathu koma tukufuna kuti tisamale tauni yathu ichi. Ndifake waona ndakuza kuti makasala onse abwera. Kuzipanga volunteer kuti ayiwonso azagwire nawo ntchito. Amakhala mabhizi ena bweza kuti charity. Koma panopo chiphunzitso chomwe chachibweza nchonena kuti Malawi uno ndi wathu. Sitizakhala ndi Malawi wina. Blantyre uno ndi wathu. Sitizakhala ndi Blantyre wina. Tikapanda ife kusamalira Blantyre. Palibe munthu alatokere kwina kwake kuzatisamalira Blantyre. Tikaonesesa anthu ogwira ntchito kwina kusite lochepa. Koma ife toka tizitulukaso kugwira nawo ntchito ngati imene. Kuwapasa anthu chisanzo. Izi ziti nganena kuti sizikulekeza pompa yake. Tabwera tazasesa. Tikwamema amakampani. Komwe tasesa kuna amakampani udindo wawo atithandize tipente monsemu muoneke bwino tikupita mu festival ya Christmas. So Christmas tikufuna anthu aidye mwansanga. Tikulowaso Blantyre. Fati konze town yathu. Ndiye anthu ayipekezera kuti zambiri zichitika. Zizikhala bwayi kweza nthawi zambiri zimangoyamba yonchi nthawi zambiri muli kuno sizimapitirira zinthuzi. Mupanga motani kuti no bayiro zinthu kuti limbikise kuti zizipitirira. Ife ndinaji atawo. Takulira ntawo. Wina aliyesa utengapo mbali apa ndoti wakulira ntawo. Udindo wake osamala. Ndiye nthawi yache makatenga anthu ena ache agani kuti angogwira ntchito. Wagani amangogwira mwagani umapita. Koma munthu omwe amachikonda chinthu amayikapo mtima. Angosowa waona apa palibe wagani. Angochimva kuti abwera zachiyena penchi. Ndiye chimene chocho chomwe chikuatike mwa munthu ina aliyesa makala Blantyre. Asaitenge ngati site pawo kasike ili choncho. Koma ifenso ine ache tikuzothandizira kuti zinthu zikhale zabwino. So nichilonera kuti ichi ndi chiyambi anditiyesesa kuti tipite kusogolo. Town inokuti ikongole sadikira anthu ena achachokere ku America azatipongolese town. Ife toka wina aliyese Bwana Meya, ambiri kutangira kwa sana pasi nimpata. Kusesa kumene kupili na town mkuna mwaonese kuti numatu. Ndikabwera pano ndikuyanga funso mene ndikanga ndikuzifoyira ndi mwamatama. Si ine ya koma ndife. Anthu omwe amandikayikirawo mayankho aziyankhidwa malinga ndimene ndikuchitika. Sibwino munthu ina ataka kuyankhula zoyipewo kamuyankha. Uzingomuyanga pakugwira ntchito. Chomwe azingogwira ntchito ndiye anthu aziweruza okha kuti ngoyenera kapena hayi. Wazigolose weyo. Meya ufuba zigolose. Nene kuti ndikuyankha ina aje. Maonaso ndi malasta. Ndimene tukade ndeni. President wa kansala ndiwe Jomo. Number 1.
Umabona machini. Yeah man. Hayi tuone sasa chifanya kuti udindo ndwawina aliyese ndakuza ndikuti popanga izi sindakatenga anthu ena aja peace work kuti azangoma tatenga ine yache amulimi ene yache omwe amapangira business mulimi ndiyokha udindo wa ene yachewo ndichifukwa mwaona kuti mavenda asunthidwa chomwe wangobwera ukambira ndi mavenda ndikwauzanakulaku udindo ndi wandani waini chomwe chimavuta nchoti amakatenga udindo kukapasa mulo yemwe sayenera pachito imeneyo Zona chomo. zona tikuzokatenga polisi kuti apolisi athamangise wanthu koma apolisi osudindo wawo ife ndene tingwauza kuti apolisi ife tapanga ichi inu mungotipangira enforce koma ine yache eniene akhale ogwira ntchito pamene popo ndeni chifake munaona ntchito ina ife kuteka chifake tikuwatenga ine yache so iyi criminess iyi madani ikhalapo ndiponso muona ngaya mvula tikuzala maluwa aukongola pali kulu ambiri omwe kuzibereka ena akumpira ayona asoti Ife akupira ife. Atoni anyona liboka. So litabwera. Yose ndifuna akupira ibwere. Yose akupira ibwere. muone ngati mali mayi angozibereka kusabira na pechi angomva tikupanga chakuti angobwera it's what we need sizonena kuti ena achi akhale panopo tikuamemeza anthu ena achi it's high time anthu ena achi ochita bwino azituluka tizigwira ntchito limodzi tikanena za magesi sadalire boma ukati kuziwa kuti boma likudusa munjira zosiyana akufuna mangwala akufuna zinthu zambiri so nkhani yachi tikugoya tituluke amalawi toka for example nkhani ya ma street lights pali anthu ena ochita bwino otile titakawafikira kuzotigulira 10 ena atigulira imodzi ena atigulira awiri pakuti pasiku tikozopeza kuti tini ma street lights mina olo 1000 saka anthu apanga control ngati ene yacho that's why we are saying we are bringing the city back to the people fuati itenge city tapase ene yacho Umavona chomo. Thank you very much. Yes. First of all, tell us what is the essence of this event? We have organized this because we want the people of Plantain to know that this is very important. You know, sometimes we always go and get people from other side to come and clean in town. So now we have changed. We want the owners of town to do the job. You can see all these people who are here. They are volunteers. They just come in and support job. It's not all about job, it's about us. I always say this point of time, we need to change how we are doing our thing. You know, people are gonna say Jomo is doing this, Jomo is doing, but it's not Jomo, it's us. There's my fellow councillors, there's vendors, there are GIs, there's minibus owners, there's a lot of people who are involved. It's what we need. So how are you going to sustain this so that it should be continuing? Ownership is very important. The people who are cleaning the town are not peace workers. They are the owners of the town. So we are leaving the job in their hands. You know, sometimes the things that does not work just because we get people from other side to come and work in town. So Jomo is using the same people from the street, the same people who are working on the ground to do the job. That's why you can see the vendors are being removed. It's not the power of Jomo. We didn't go to the police and get the police to do this. We use the vendors to do the job. Thank you very much. What really motivated you to organize this cleanup activity here in Limbu? As one of the people who grew up from the street, I know how important it is to do this exercise. You know, cleanup is for ourselves. We want to teach people that, you know, someone each and every day, he or she cleans in his house. So it's all the same. You need to tell them they're going to clean the town like their home. This is their home.
they make money from the town. When the town is dirty, everyone is going to look like it's dirty, no matter what. So we need to urge those who want to assist us. They can come out and work with us. Blantyre City Council is for everyone. It's not for Jomo. Yeah? And we also have the plans. We are looking for street lights. You know, people are capable to have money. You know, government is passing through a lot. So we want to urge a lot of people. When we are talking about security, we are talking about street lights. Anyone who can afford to bring even one light or 2 lights or 5 lights, that thing going to help us to find what we are looking for. Some people doubted your capability, that you cannot deliver. This exercise a part of example to show them that you can deliver? I can't answer by telling them, but my job will answer them. What I'm doing is the answer. Thank you. Thank you very much. Last question. I'm telling you. I was very brilliant, I'm telling you.